Matindog po kita para sa novena ni St. Jude Tadeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle St. Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle St. Jude Tadeus, true, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Tadeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong nilalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Pagirumdon sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang, ngunyan, Webes, antes kan Epifania. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon, mga pasasalamat. Sa kahagadan ni Gina Rañeses, Ras Family, Thanksgiving ni Antonia, Chua and Uy Family, Helen Miralles and Family, Belen Amurao, Nino Villanueva, Mila Baltasar. Mga espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rose B. Asupardo, Cantara, and family. Espesyal man na kahagadan ni Judy Remelin Lee, prayer for safe travel of Mercy's family. Sa kahagadan ni Agnes Almonte and family. Special man na kahagadan ni Agnes Almonte, Can Garcia family. Prayer for good spiritual and physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For good health and successful surgery and good laboratory result, sa kahagadan ni Creslin May Zipeda. Prayer for Nika to continue her studying in UST, ni Ninette Lazer. Prayer for Ralph Anthony Lacerna Bobiles. Sa kahagadan ni Maureen Escota. Special man na kahagadan ni Canras family, as in ni Nino Villanueva. For spiritual guidance of my children, ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, para kay Justin Raymond Cansanyosa family, death anniversary ni Gregorio, dulot ni Teresita Clemente, para kay Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, para sa 43rd death anniversary ni Mariano Canmagay family, para kay Eugenia ni Helen Miralles and family, para sa kalag ni Nabilenyo and Alicia, dulot kan de los Santos family. Prayer for 5th death anniversary ni Reynante, dulot ni Irene Niebla and family.
Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, sinawiton niya to an awit sa pagpuon. Punan niya tuan sa tuyang Santa Misa, sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka bos. Asin sa imong espiritu. Maray naga sa indo ka bos, mga tugang. Maray na hagaman po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga aning magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka bos. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa babayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasakoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na sa parog asin katukduan kan mga obispo, na si San Basilio asin San Gregorio, pinagkanigong paliwanagan sa imong simbahan, warasan na mimibi kami, na makanod kami sa kapakumbabaan kan sa imong katutuohan, asin maimbod na magibo kay ni sa pagkamot, huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Juan. Putikon ang taong dai nagtutubod na si Jesus iyo ang Mesiyas. Antikristo ang tao na dai nagtutubod sa Ama asin sa Aki. Hulito ako nagtutubod sa Ama, dai makakanigara sa Aki. Kunan Aki minimidbid, kaipuhan na ang Ama midbidun man. Papagdanaya sa indong puso ang mga itinukdo sa indo sa kapinunan. Kung ang mga itinukdo sa indo sa kapinunan, nagdadanay sa indo, mabubuhay kamo sa Aki asin sa Ama. An ipinangako sa indo kan sa iyang panuga, iyo ang buhay na daing kasagkuran. Ini isinusurat ko sa indo, dapit sa mga buot na malagalag sa indo. Alagad kamo, ang lahid na itinaon niya sa indo nagdadanay sa indong puso. Asin dai kamo nagkakaipon ni magtukdo sa indo. Ang lahid na itinaon niya sa indo nagtutukdo sa indo kan gabos na bagay. Katutuuhan ang ilinahid sa indo, bakong kaputikan. Dapat kamo magdanay sa iya.
siring sa itinukdo niya sa Indo. Kaya, namumutan kong mga aki, mabuhay kamo dyan ki Kristo, tangani na kun siya magpahiling, magkaigwa kita nin bilog na pagsarig, asin da ikita masupog, sa atubang niya kun siya dumatong. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Bagong awit awiton sa kagurangnan. Huli taguminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kusog asin banal na takyag, nakamtan niya ang kapangganahan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling ang sa iyang katanusan sa mga banwaan. Narumduman niya ang sa iyang pagkahirap, asin pagkamuot sa harong ni Israel. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Ang gabos na puro nindaga nakahiling kan kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Mag-awit nin maugma ang gabos sa daga. Umawon sa mga awit, asin kurahaw nin kaugmahan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Siring kay ni ang pagpapatutuo ni Juan. Ang mga Hudiyo sa Jerusalem nagsugo nin mga padi asin Levita sa pagapot sa iya si Isay ka. Siya nagtuga asin hayag na nagsabi, bako ako ang Mesiyas. Hinapot siya rinda kung siring si Elias ka, nagsimbag bako. Ano ika ang profeta? Nagsimbag bako. Huli kay ni nagapot sinda, si Isay ka. Nagkakaipo kami nin simbag na ikakatao sa mga nagsugo sa mo. Sabihon mo kung si Isay ka mananggad. Si Juan nagsimbag, ako ang tingog na nagukurahaw sa kadlagan. Tanusan nindo ang dalan para sa kagurangnan. Ang dataramon na ini halik kay Profeta Isaías. Sa mga sinugo igwanin mga Pariseo, asin ang mga ini naghapot, kung bako ka ang Mesiyas, bako ka si Elias, bako ka man ang Profeta, ta daw tay ka nagbubunyag. Si Juan nagsimbag, ako nagbubunyag sa tubig. Sa tahaw nindo may saro na day nindo midbid, asin siya madigdi kasunod ko. Di ako maninigo na maghubad kan bugos kan sa iyang mga sapin. Ang mga bagay na ini nangyari sa Betanya, sa ibong kan pangpang kan Hordan, duma nagbubunyag si Juan. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa indugabos mga tugang. Ikaduwang aldaw kan bagong taon 2025, asin magagayon ang pinagpepresenter sa tuya na mga pagbasa. Duman sa ino ta pagbasa asin man sa Ebanghelyo, ang very common denominator ninda,
iyo ang word na Kristo. Dumanhali sa enot na surat ni San Juan, duman sa enot na pagbasa niya itong nadangog, pinagpapagirumdom ni San Juan sa iyang komunidad asin patikitaman na kinakaipuhan o importantiho na maray ang pagtubod. Si Jesus iyo ang Kristo. Siya ang Mesiyas. Siya ang linahidan. Kaya sabi ni San Juan, kung sisay ngaya ang dain nagtutubod o nagdidinay sa katotohanan na ini, inaapod na utikon, asin man anti-Kristo. Sumang nagpoproklama na si Jesucristo, iyo ang aki kan Diyos, igwasindang relasyon kay Jesus asin sa Ama, na inapod ni Kristo na sa iyang Ama, asin pinaapapod man sa tuya bilang sa tuyang Ama. Kung gigirumdumon niya to sa buhay niya to bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano, ining paglahid sa tuya nangyari, kan pinakaenot na sakramento na sa tuyang naresibi, kan kita binunyagan. Asin pagpapagirumduman ni San Juan, duman sa iyang surat, na magpreparar kita para sa ikaduwang pagdatong ni Jesus. Asin maging dayupot permi sa satuyang mga ipinagtutukdo. Sa Ebanghelyo man, ang focus giraray si Juan Bautista. Si Juan Bautista nagsimbag duman sa mga naghahapot sa iya, sa mga nagsusunod sa iya. Ikabaya ngayaan Kristo? Ikabaya ngaya si Elias o saro sa mga propeta? Ang simbag ni Juan sa gapos na hapot na ini, bako ako ang mga tawong iyan. Ako sana ang naghahanda, ako sana ang nagaandam, kan aagihan, kan sa tuyang kagurangnan. Sumasunod ngayon sa sakuya, na mas makusog sa sakuya, siya ang Kristo. Siya ang Mesiyas. Inibagang mga babasahon na ini, garibaga, nadawugta na ini kan panahon kan Adviento. Ining persona ni Juan, ining papagirumdom kan pag-abot ni Jesucristo. So we may wonder why we have these readings during this Christmas season. Actually, kung hilingon niya to, asin babasehan ng satuyang liturhiya, these are transition readings. Pinagpe-preparar kita kan mga pagbasa na ini sa dakulaon pang solemnidad na satuyang pinaghahandaan. Ang solemnidad kang Epifania. Ang satuyang selebrasyon kan apat na pagpapahayag ni Jesucristo. Ano itong apat na pagpapahayag ni Jesucristo na pinagseselebrar niya to pagabot kang Epifania? So sa iyang birth, asin man revelasyon sa mga pastor. So sa iyang pagpahiling duman sa mga mago. So pagbunyag sa iya ni San Juan Bautista. Asin pangapat, so sa iyang milagro, enot na milagro duman sa Kana, sa kasalan sa Kana. So we are in between Jesus' early epiphany and His later epiphanies. Sa giraray, pag sinabi niya itong epiphanies, but sabihin kay ni pagpapahayag or manifestation, pinagpapagirumdum kita na ang rason kan Christmas season is not just the birth of Jesus. Ang sa iyang pagkamundag, saro sa ng pagpuon, kang rason kung nyata taman napadigdi siya sa ibabaw kandaga. Ano ang rason kung nyata tanani tao ang mahal na Diyos? Ano ang rason kung nyata ang tataramo na ni tao? To proclaim the good news of God's love for us. That is the basis kan sa iyang pagkanitao. Asin ining mensahe na ini na poproklamar bako sana duman sa pagaki kay Jesucristo, kundi sa bilog niyang pagkabuhay, sa iyang pagministeryo, sa iyang kagadanan, sa iyang pagkabuhay liwat,
sa iyang pagsakat sa langit. So the Nativity only points to the Paschal mystery of Jesus as saving us on the cross. Kapinunan sa naini. Kaya magayon kita bilang mga Kristiyano, mga parasunod kay Kristo, which basically yan po sabihon kan pagapod sa tuya ng mga Kristiyano, di kita magpundo sana, di sana niya to na tawan atensyon, so pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. But we should embrace the whole message of salvation. Si Juan Bautista or si Juan Evangelista sa tuyang mga pagbasa, pinagpapagirumdum kita na dapat iproklaman niya to si Jesus bilang Kristo. Anbut sabiyon kay ini, kay puhan na danay kita na maghanda sa pagpreparar para sa maabot na si Jesus. Na iyo ang tataramon, ang dalan, ang katotohan, asin buhay. Dapat ang sa tuyang buhay, maging testimonya, maging manifestation man, na si Jesucristo tunay ang kagligtas kan kinaban. Ining duwang santo na sa tuyang pinagseselebrar ngunyan si San Basilio asin si San Gregorio, nagtataw sa tuya nin halimbawa kung paano inigigibuhon. Ining duwa na mag-amigong santo, because of their reflections, because of their prayers, they were able to proclaim that Jesus was God incarnate, na si Jesucristo tunay na tao asin tunay man na Diyos, na si Jesucristo iyo ang kagtubos. Lugod sa mga masunod na aldaw, semana, sinbulan, kaining taon na 2025, iyo inian sa tuyang maging bukasyon. Ang pagturo kay Jesucristo na iyo ang Mesiyas ang sa tuyang paratubos, sa paagi kan sa tuyang buhay, buhay na banal, asin may pagkaherap. Amen. Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sako, as sinan sa inong atang, mako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ako ay ning sakripisyo kan sa imong banwaan, tanganing ani didudulot para sa kamurawayan sa imo, sa kumawa ni San Basilio asin San Gregorio, magwara sa moning kaligtasan sa God paman, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana dahing kasagkoran. Huli kan misteryo kan tataramo na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip.
Tanganing sa samong pagmidbid sa Dios na dai nahihiling, sa pagkamot mabihag niya kami sa mga dai nahihiling. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit do na ukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin magpasalamat binakini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sakod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen ni Nakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nagapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi. Amanya mo, dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan,
siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, igay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirato ko sa indo. Hari paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinarauhan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami ning katuninongan. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po kita. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker.
So great did his power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in his power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa samo, sa imong aki si Jesucristo, samuyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na spirito sa samuyang puso, magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago samo na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ini mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga na pagkatapos daugon an karatan an sa imong kamurawayan magliliwanag sa paman. An biyaya kan Jubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa imo samuyang Diyos, banal sa paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan ang langit no na lamesa, magpakusog asin magpatalubog ang langit no na kusog sa kabos na nagseselebrar kan kapiestahan ni San Basilio asin San Gregorio. Tanganing magtimos kami kan bilog na balawg din pagtubod, asin maglakaw sa pinayag na dala ning kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa mga nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan parokya. Anatipon niyato sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 11,804 pesos asin 70 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 1,662 pesos asin 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 4,145 pesos asin 35 centavos. Sa Enero 6 sa God 8, aldaw nin Lunes sa God Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niyatong girumdumon. Maut mi man po pasalamatan ang mga nagdonate kang nakaaging simana. Mga anonymous na nagtao ki 3,000 pesos, 5,000 pesos, duwang 1,000 pesos, tulong 500 pesos, Yaos Family 900, a devotee 3,000 pesos, Piojo Family 900, Emma and Joaquin Daep 400, Mitzi Gail Peñaflor 400. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.